Ассаламу алейкум, ҡәрҙәштәр. Китабыбыҙҙы дауам итәбеҙ. Яйлап ҡына бөтөрөп барабыҙ. Был 42-нсе бит, 23-нсе дәрес. Һуңғы дәрестә әйткәйнек, доға ҡылғанда доғағыҙ шым ғына булһын. Һеҙҙең һәм Алла Тәғәлә араһында һөйләшеүегеҙ булһын. Бер кем дә ишетмәгән. Бынан тағы ла әйткән бит, бынан алда Хасан Басри тигән бөйөк ғалимдың һүҙҙәрен элекке быуындар, ягъни изге сәләфтәр ниндәйҙер эште йәшерен эшләп булһа, улар тик йәшерен эшләгәндәр, күрһәтмәгәндәр изге эштәрен башҡаларға ти. Һәм доға шул иҫәптән. Артабан. وذلك أن الله تعالى ذكر عبدا صالحا ورضي قوله فقال إذ نادى ربه نداء خفيا. Ҡөрьәндә бер аят бар. Алла Тәғәлә быны иҫкә алған ти, бер изге ҡолдоң һүҙҙәрен һәм радия ҡауләһу. Һәм Алла Тәғәлә был һүҙҙәргә шатланған, риза булған. Мәрйәм сүрәһендә Зәкәрийә тигән изге ҡол нимә эшләгән ти? Иҙ нада раббаһу нидаан хафия. Мына ул үҙенең Раббын шым ғына доға менән саҡырҙы. Раббына мөрәжәғәт итте шым ғына доға менән. Бит шундай аят бар. Ошонда хафия тигән һүҙ, шым ғына. Ваҡад зәкәр Шейхул Ислам Ибн Таймия ашра фауаид. Ибн Таймия тигән бөйөк ғалим, Шейхул Ислам тейҙәр уның лаҡабын, 10 файҙа күрһәткән, яҙып киткән ошо шым доғала тигән. Фәмән рағиба фиһә ва талабаһа яджидһа фи мәжмуи фәтәвиһи. Кем был 10 файҙаны күрергә теләй, Мәжмуул фәтәүә тигән китапта ҡараһын, үҙе бында китермәгән инде ул 10 файҙаны. Ләкин былай ҙа беҙ белә алабыҙ, шым ғына доға ҡылыуҙың файҙалары бар бит. Мәҫәлән, ихлас. Кеше теге ҡарағыҙ әле, мин матур итеп хәҙер доға ҡылам, шуны теләйем, быны теләйем, ғәрәпсә ятлап алдым тигән һымағыраҡ теге уйҙар булырға тейеш түгел. Ниңәлер кеше мына йыш ҡына ошо доға ҡылғанда, нисектер матур итеп һөйләргә тырыша, теге ғәрәпсә, нәҡ ғәрәпсә булырға тейеш тип уйлай. Ә доға бит инде ул ниндәй телдә ҡылынһа ла, ул доға. Артабан. Иннәһу ла юхиббул муътадин тигән аят. Аллаһ Тәғәлә сиктәрҙе ашыу, сикте ашыусыларҙы яратмай. Вә һәҙә айдан дабитун мин давабити дуа әл-муһиммә. Был да ти, доғаның нормаларының бер мөһим өлөшө, забит, норма. Әллә яътадиял муслим фи дуаихи. Мосолман кеше доға ҡылғанда сиктән ашырға тейеш түгел. Сиктән ашыу ниндәйҙер артыҡ нәмә һорау тип тәржемә итмәйбеҙ, ә аңлатырбыҙ хәҙер. Вә а'замул удван фи дуа ан юджала мә'аллаһи шәрик. Һәм иң бөйөк сик, ни удван, сикте боҙоу доғала, әгәр кеше Аллаһ Тәғәлә ниндәйҙер, Аллаһ Тәғәләгә ниндәйҙер ширк ҡушһа, Аллаһ Тәғәлә менән йәнәш бер рәттән тағы ла кемделер саҡырһа, эй Аллаһ, ярҙам ит, өтөр ебет. Шунан тағы кемделер иҫкә ала башлай. Мәҫәлән, беҙҙең бөйөк остазыбыҙ беҙгә ярҙам итһен тип. Был ширк, дөрөҫөн әйткәндә. Я остаз тигән һүҙ ул, ҡәрҙәштәр, мына, әлхәмдүлилләһ, Башҡортостанда ул ишетелмәй тиерлек инде ул. Ләкин ҡыҙғанысҡа ҡаршы күп мосолман илдәрендә, республикаларында был һүҙ бар. Я остаз, эй остазыбыҙ. Ул остаздары үлеп киткән күптән бит инде, 100, бәлки 100, 200 йыл элек бит. Шуны мына доғаларында иҫкә алалар, беҙгә ярҙам итһен тип. Ул нисек ярҙам итһен үлгән кеше? Ядууху мәаллаһ. Ошо теге ширк ҡылып ҡайһы бер кешеләр Аллаһ Тәғәлә менән бергә уны саҡыралар, доға ҡылалар. Вә йәсәлүһу. Унан һорайҙар. Һәҙә һуә ширкун нақилу мин милләтил ислам. Был ширк кешене ислам диненән сығара. Хәрфи әйткәндә күсерә икенсе дингә. Артабан минәл иътида фи дуа муфарақату сунна. Шулай уҡ доғала ниндәйҙер сиктәрҙе боҙоу, ул сөннәткә хилаф берәй нимә эшләү. Вә һәдйин нәби, пәйғәмбәребеҙҙең саллаллаһу алейһи вәсәлләм юлынан ситкә тайпылыу. Бил уҡу фил бида, мәҫәлән, бидғәттәргә төшөп, вә дәғәүәтил мухаррама, төрлө теге харам варианттарҙа доғалар ҡылыу, вә дуа бил иҫем, зыян, ниндәйҙер зыян, гонаһ өсөн доға ҡылыу. Evet. Вә наху залика минәл мухалафат. Шуға оҡшаш төрлө хилаф нәмәләр. Кеше ҡайһы ваҡыт ысынлап та теге гонаһ һорай инде ул. Белмәйем, ниндәй миҫал китерергә була, мәҫәлән, үҙе өйләнгән бит, миңә берәй теге һөйәркә бир тигән, мөхәббәт бир. Үҙе өйләнгән, ә үҙе ҡайҙалыр ситтә теге мөхәббәт, мәҫәлән, бит таралған бит инде хәҙерге заманда. Теге киноларҙы ҡарайҙар ҙа, ниндәйҙер ошо ғаиләнең эсендә хыянаттар, ирҙәр ҡатындарына, ҡатындар ирҙәренә. Бына шуның һымағыраҡ хатта ҡай ваҡыт бәлки кемдер доға ҡылалыр. Был ана шулай доғала сикте ашыу тигән нәмә тип атала. Ва айдан әл-уҡу фима наһа анһу алейхиссалату вассалам. Шулай уҡ пәйғәмбәребеҙ саллаллаһу алейһи вәсәлләм тыйған нәмәләргә төшөп китеү. Пәйғәмбәребеҙ саллаллаһу алейһи вәсәлләм тыйған нәмәләрҙе эшләү. Ва жаа анһу фи ахадис шарифа зикру давабит ва ҡуют ва шурут муһимма. Хәдистәрҙә, шәриф хәдистәрҙә төрлө забиттар, шарттар мөһим иҫкә алынған. Фәл хуруж ан шариатихи ва һадихи фи һәҙәл баб хуа минәл иътида. Һәм ошо шарттарҙан, сиктәрҙән, нормаларҙан ситкә сығыу, пәйғәмбәребеҙҙең саллаллаһу алейһи вәсәлләм юлынан ситкә сығыу, был иътида, удуан, йәғни сикте боҙоу тип атала. Ҡала алейхиссалату вассалам, пәйғәмбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм әйткән хәдисендә, иннәһу сәйәкуну фи һәҙиһил уммәти ҡаумун яътадуна фит-тахур вәд-дуа. Минең өммәтемдән шундай кешеләр булыр, кем тәһәрәттә, ягъни тәһәрәт алыуҙа, таҙалыҡта тип тә тәржемә итергә була, һәм доғала сиктәрҙе боҙорҙар тигән сахих хәдис. Мухәҙҙиран мин залика. Һәм бынан пәйғәмбәрбеҙ саллаллаһу алейһи вәсәлләм беҙҙе иҫкәрткән. ولهذا يجب على المسلم أن يحذر من أن يكون ممن يعتدي في دعائه. Шуға мосолман доғаһында сиктәрҙе боҙорға ҡурҡырға тейеш. Бына бер миҫал килтереләсәк ул хәҙер. Ваҡыт ҡалды әҙерәк. Ван Аби Саид бин Аби Ваҡҡас радиаллаһу анһу ҡал. Ибн Саад, исемен дөрөҫ уҡыманым, Ибн Саад бин Аби Ваҡҡас әйткән: Сәмиәни әби вә әнә әҡул. Мине атайым ишетте ти доға ҡылғанымда. Ә доғаһы шундай булған. Ҡарағыҙ. Аллаһумма инни әсәлүкәл жәннәтә вә нәғимәһә вә бәһҗәтәһә вә кәҙә кәҙә. Эй Аллаһ, мин һинән йәннәт һорайым, уның ниғмәттәрен, уның матурлығын, вә әғүҙу бикә минән нар вә сәләсиләһә вә әғләләһә. Һинән һыйынам уттан, ягъни йәһәннәмдән, уның сылбырҙарынан, бығауҙарынан һиңә һыйынам һәм башҡа, һәм башҡаһы. Фәҡал, һәм атаһы әйткән: Йә бунай, эй улым, инни сәмиғту Расулаллаһи саллаллаһу алейһи вәсәлләм яҡул. Мин ти пәйғәмбәребеҙҙе саллаллаһу алейһи вәсәлләм ишеттем шулай тип әйткәнен. Был хәдис булды өҫтә. Сәйәкуну ҡаумун яътадуна фид дуа. Был өммәттән буласаҡ шундай кешеләр доғала сиктәрҙе боҙорҙар. Фәййәкә ән тәкуна минһум. Һаҡлан ти, уларҙан бума. Шундай кешеләрҙән бума. Ни өсөн? Бына доғаһын ул шулай итеп ҡорған бит инде, шундай ҡыҙыҡ һөйләм. Мин һинән йәннәт һорайым, йәннәттең матурлыҡтарын, ниғмәттәрен, йәһәннәмдең ҡурҡынысынан, бығауҙарынан һәм башҡа. Һәм Саад ибн Әбү Ваҡас әйтә: "Ин уътитал джанна", әгәр һиңә йәннәт бирелһә, уътитаһа ва ма фиһа минәл хайр. Һиңә йәннәт һәм уның эсендә булған бөтә хәйерле нәмәләр биреләсәк. Вә ин уиз вә ин уизта минән нар, ә әгәр һин уттан ҡотолһаң, уттың эсендә булған бөтөн ҡурҡыныстарҙан да ҡотоласаҡһың. Тимәк, был Ибн Саадтың хатаһы нимәлә булған? Кәрәкмәгән һүҙҙәрҙе өҫтәгән, ҡыҫҡаһы. Йәннәт һорайым һәм йәннәттең эсендә шундай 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 нәмәләр. Йәһәннәмдән һыйынам һиңә һәм уның шуларынан шуларынан. Йәғни кәрәкмәгән буш һүҙҙәр артыҡ өҫтәгән инде.